Majikan ini sengaja menaruh kamera supaya mengetahui aktivitas kucingnya saat tengah malam. Dimulai dari jam 2 dini hari, si kucing terbangun dari tidurnya dan berjalan ke suatu tempat. Ternyata dia ke arah dapur untuk mencari makanan karena lapar. Dia pun juga naik ke atas kompor dan ia melihat ada boneka kucing yang sebelumnya majikan itu taruh. Si kucing terlihat biasa saja dengan boneka itu. Kemudian dia lanjut jalan ke kamar mandi. Namun si kucing nampak kebingungan karena di sana ada kamera. Selesai buang hajat, si kucing masuk ke dalam rumah-rumahan anak, masuk ke bak mandi, guling-gulingan di karpet, dan bermain dengan cat towernya. Ketika sudah jam 5 pagi, si kucing kembali ke tempat awal untuk tidur dan beristirahat. Waduh, ternyata kucing juga punya kesibukan ya.